Merci. Et 3 plus. Ça alors, un réflexe. Bien, c'est toi. Ah, voilà, je suis ça que je me suis dit. Bien. Ouais, je me suis dit dans ma tête, si je me suis toute, me fais aussi celui-ci. Et ouf! C'est pas ce mec. Hop! Pour la peine, j'ai fait tout le monde. Ce pont. Ah, mais. Ah, mais il y a un X, ma parole! Mon Dieu, t'es leur réveillé! Qu'est-ce que. Comment? Tiens donc! 34. Ouhouhou. Je suis mal. Ça les popettes! Il y a le chronomètre! Je vais pas faire. Qu'est-ce qu'il croit? Pardon. Je suis navré. Zut. Ah, quand même. Un attaque. Lourd. Mon Dieu, sérieux. Mais tu vas arrêter de dormir Pokémon la noix. Et allez, et que je me recharge.
Non, mais c'est pas vrai. À chaque fois qu'il est en rouge, il s'en redorme. Oh. C'est ça. Bye, bye, bye. Bye comme tu veux, pas comme si t'as de chance. Ne t'entends pas. Qu'est-ce que je... Hyper potion. Réveil. Ah. J'avais même un rappel. Non. Ah. Quoi? Hein? Euh, Très bien. Yeah. Bien, encore un. Mais, ah. Tout magique. Mais je sais rien moi.
J'ai cru... Ok, salut. Ah, coach. Enfin, il y a un coach... ben voilà. Qui? Oh! Regarde juste. Oh! J'aime mal les fondelles. Je les ai nommés Roméo et Juliette. Ah, cette scout, c'est des Super Bowls. La coach est ici.